Cielo eres tú, mi momento de amor, la alegría de vivir. Bendito Jesús, eres mi fuente de amor, eres aire y eres sol, en la vida el corazón. Bendito Jesús, del amor del Señor. El Señor. ¿Cuántos estamos enamorados del Señor? ¿Cuántos pueden decir, yo estoy enamorado del Señor? Amamos al Señor porque Él hizo tantas cosas por nosotros, porque Él nos amó primero, ¿verdad? Él nos amó primero, nos escogió desde el vientre de nuestra madre. Amén. Y por eso tenemos que nosotros poder alabarle así, con tu corazoncito. El Señor no mira lo que mira el hombre, dice su palabra. Mira el corazón, amén. Si tú puedes alabarle, alábale unas cuantas alabanzas más al Señor, amén. Gloria a Dios. Aleluya. Me salvaste, me diste vida. Mi tristeza, Señor, en ti es alegría, mi Dios. Mi tristeza, en ti es alegría. Sanaste todas mis heridas. Este mundo eres la salida. Tu cruz fue el remedio que mi vida salvó. Con sangre pagaste por mí. Cántale al Señor si sabes esta canción, amén. Cantaremos de tu gran amor. siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Amén, gloria a Dios. Amén. Vamos a poder escuchar lo que es la palabra del Señor. Vamos a dar lugar a nuestro hermano. Amén. Hola, hola, hola. Hola, sí. Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios hemos tenido el tiempo de adoración de las alabanzas con los hermanos del Ministerio de Alabanzas, ASAF. Por favor, vamos a darles fuertes aplausos. En este tiempo tan precioso que Dios nos permite para poder escuchar la palabra del Señor, en este seminario bíblico con el tema Conoceréis la verdad y la verdad os hará libres. Dios de verdad ha preparado un tiempo muy precioso y juntos, hermanos, vamos a ser bendecidos de la gracia del Señor. Amén. También queremos agradecer a los hermanos que nos escuchan a través de la radio Generación de Fuego Online, también en la radio Jerusalén, Radio Jerusalén en Bolivia y las diferentes redes sociales por las cuales se está transmitiendo el seminario bíblico, hermanos. Entonces es una gran bendición para nosotros este precioso tiempo y escuchar la palabra. Amén, hermanos. Entonces, primeramente voy a invitar al pastor Marcelo Espejo, quien nos va a dar palabras de bienvenida y también va a orar por este precioso tiempo del seminario bíblico. Adelante, pastor. Mientras pastor va pasando, quiero pedir también aquí a los hermanos presentes, por favor, que puedan ir acomodándose desde la primera fila, ¿sí? Juntos así vamos a poder escuchar la palabra de Dios. Y también, por favor, pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo vibración. Amén, hermanos. Los vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al pastor Marcelo Espejo de la Iglesia Generación de Fuego. Amén, gloria a Dios. Agradecido al Señor de veras, por supuesto que sí, porque Dios hace estas cosas maravillosas, ¿verdad? Y nosotros estamos muy contentos realmente, ¿cierto?, al recibir al pastor expositor, por ejemplo, que viene desde México, de una tierra lejana, de todas maneras, ¿sí? Y también a todo el personal, por ejemplo, de la Iglesia Misión Buenas Nuevas, y también la Iglesia Generación de Fuego está presente, ¿no? Y así llevamos el Evangelio de las Buenas Nuevas, ¿no? Y estamos aprendiendo mucho también, ¿cierto? Verdaderamente. Yo quiero darte un texto bíblico acá, tengo. Vamos a ver. Hechos 18, 18. Se me escapó. Bueno, dice el apóstol Pablo, por ejemplo, que estaba enteramente entregado al ministerio, enteramente. Y por tanto también creo realmente, ¿cierto? El pastor Salvador, por ejemplo, está enteramente entregado en el ministerio para predicar el Evangelio, ¿verdad? Entonces, agradecemos realmente, ¿cierto? ¿No? A los ministros, por ejemplo, que están llevando alrededor del mundo también, ¿no? El Evangelio a través de telecomunicaciones, radio, en fin. Entonces, muy agradecido realmente, ¿cierto? Y pues ahora también los hermanos están llegando y esta noche vamos a tener realmente, ¿cierto?, una palabra que nos va a bendecir, Pastor Salvador Pérez. Amén, hermanos. ¿Todos contentos? ¿Todos alegres? Amén. Gloria a Dios, aleluya. Bien, estamos en un lugar muy caliente. Oye, ¿qué ha pasado en ese lugar? Bueno, vamos a orar. Vamos a orar. Bienvenido, Pastor Salvador Pérez, desde México. Bienvenido. Su esposa, bienvenido. Hermanos de misión, buenas nuevas, bienvenido a este lugar. Amén, hermanos. Amén. Oramos. Padre amado, en el nombre de Jesús. Contentos, agradecidos, sí, Señor. Porque una noche más, Dios mío, en tu voluntad nos reunimos en este lugar. Para poder, Dios mío, cierto, oír la palabra de Dios, el Evangelio de las buenas nuevas. Gracias, Dios mío, Señor mío. Si es posible, como la iglesia primitiva, podemos reunirnos así cada noche. Sería realmente excelente. Te pedimos, Dios, en nombre de Jesús, que tú, Dios mío, estés hablando a través de tu predicador, de tu expositor, Dios mío, una palabra para nosotros quienes vamos a recibir. Y para todo aquello, Dios mío, queremos estar muy atentos realmente. Atendiendo realmente, ¿cierto? Porque, Dios mío, Dios mío, es una bendición, Padre, recibir tu palabra. Nuevas cosas, por supuesto que sí. Porque vivimos, Dios mío, desde tiempo, en los últimos días, en otras palabras, también por otro lado. Y como sabemos que son los últimos tiempos, por las señales que tú, Señor, estás mandando al mundo entero. Padre amado, en el nombre de Jesús, cada día queremos vivir preparados. Cada día, Dios mío, en tu presencia, Padre. Cada día, Dios mío, contigo caminamos, Dios mío. Te pedimos, Dios, en nombre de Jesús, ayúdanos. Porque sin tu ayuda, Dios mío, no podemos realmente. Pero si tú nos ayudas, Dios mío, cierto, vamos a caminar contigo. Así como Él no caminó, Dios mío, 300 años. 300 años, Padre amado. Ayúdanos, Dios mío. A la familia toda, Padre, papá, mamá, hijos, nietos. En fin, Dios mío. Queremos seguirte a ti, Jesús. Jesús amado, que has venido un tiempo atrás. Dios mío, Señor mío, has venido a salvarnos, Dios mío. Has derramado tu preciosa sangre en la cruz del Calvario. Aquella sangre expía, aquella sangre perdona nuestros pecados ahora, Dios mío. Señor Dios, queremos aprender mucho más aún todavía de lo que estamos aprendiendo, mucho más. De ahí que recordamos realmente, cierto, de Moisés. Como Moisés realmente, cierto, se encontraba con el Señor en la puerta del tabernáculo de reunión. Como el Señor realmente, cierto, bajaba esa columna de nube a la puerta, como hablaba Moisés con el Señor. No era suficiente para él, quería más. De la misma forma también nosotros, Dios mío, queremos más de ti. Oh Dios mío, danos el tiempo necesario para seguir escudriñando tus sagradas escrituras. Porque cada día encontramos nuevas cosas en tu palabra. Gracias, Dios mío. Bendice, Dios mío, al expositor, al pastor Salvador Pérez, su esposa y su ministerio, Padre. Un ministerio glorioso que lleva, Dios mío, alrededor del mundo. Bendice, Dios mío, a la iglesia, Misión Buenas Nuevas, como también a la iglesia, Generación de Fuego. Estamos realmente bendecidos también, Padre. Gracias, Señor, en el nombre de Jesús. Amén. Amén, hermanos. Amén. De verdad, Dios ha preparado este precioso tiempo donde vamos a escuchar la palabra, hermanos. Amén. Y agradecemos a la Iglesia Generación de Fuego por también permitir, ¿no?, que la palabra pueda llegar a todos los hermanos, ¿no?, del Alto, de diferentes lugares familiares. Amén, hermanos. Hoy y mañana tenemos esta actividad, este seminario, y esperamos que los hermanos inviten, ¿sí?, a todos nuestros familiares, primos, primas y todos nuestros seres queridos, para que también puedan entender este precioso evangelio. Hermanos, quiero también continuar en esta oportunidad. Quiero invitar, sí, al hermano Jairo Benítez, quien nos estará también compartiendo su testimonio. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Amén. Muy buenas noches, queridos hermanos. Dios los bendiga grandemente. Amén. Permítame poder leer una parte de la Biblia. Romanos capítulo 3, verso 24 dice: siendo justificados gratuitamente por su gracia mediante la redención que es en Cristo Jesús. Mi nombre es Jairo Emanuel Benítez Herrera. Yo provengo de una familia que prácticamente yo nací dentro de una familia que va a la iglesia. Desde muy pequeño yo iba a la iglesia, desde que tengo memoria, iba a la iglesia. Pero había un problema en mi vida y es que había un vacío muy grande en mi corazón. No podía llenar yo el vacío de mi corazón. Yo vivía juntamente con mi familia en mucha condenación. Nosotros asistíamos a una iglesia donde nos inculcaban aquello. Era todo condenación a nuestra vida, era todo pecado para nosotros. Si algo hacíamos era pecado, entonces nosotros nos íbamos al infierno, teníamos que arrepentirnos, teníamos que pedir perdón. Y por muchos años, ya yo tengo 23 años, por muchos años, recuerdo 18 años ya, mi familia me cuenta, íbamos a la iglesia, siempre asistiendo a la misma iglesia. Y cada domingo yo recuerdo, ahí también nosotros pedíamos perdón. Señor, perdóneme. Cada vez yo pedía perdón al Señor. Perdóneme, Señor, porque hoy fallé. Perdóneme, Señor, porque desobedecí a mis padres. Perdóneme. Yo recuerdo en las noches, muchas veces yo no podía dormir. Yo dormía, ¿verdad? Yo tenía sueños así, que era ya el día del Señor, el arrebatamiento. Entonces yo me quedaba, yo me levantaba asustado. Inmediatamente yo, perdóneme, Señor, por favor, perdóneme. Doblaba, lloraba en las noches ahí en mi habitación pidiendo perdón a Dios. Yo decía, ya, yo tengo que portarme bien, tengo que obedecer a mis padres, ya voy a hacer esto bien. El domingo venía a la iglesia, ¿no? Señor, esta semana yo me voy a portar bien, no voy a hacer nada malo, Señor. Me esforzaba mucho para poder agradar a Dios, creyendo que con eso yo podía ganar la gloria de Dios, podía ganar la justicia de Dios. Me esforzaba mucho, Señor, esta semana yo voy a hacer esto, voy a intentar no mentir, voy a intentar no desobedecer a mis padres, voy a llevarme bien con mis compañeros, voy a hacer cosas buenas, Dios. Y me esforzaba. El día lunes iba bien, yo me sentía orgulloso. En la noche llegaba, Señor, hoy hice bien, decía. Hoy yo oré, hoy yo leí su palabra, Señor, hoy yo hice esto, decía Dios. El día martes también, lo mismo, y podía hacer aquello. Día miércoles ya fallaba un poco. Yo recuerdo también una vez yo me propuse, Señor, yo todas las tardes yo voy a orar a usted, por lo menos una hora, decía yo. Todas las tardes a las 6 de la tarde voy a orar, decía. Todo aquello, Dios, yo le voy a demostrar que puedo. Entonces llegaba el día lunes, 6 de la tarde oraba, ¿no? Una hora yo oraba. Primer día bien, con todas las ganas yo lo hacía. Con todas las ganas lloraba. Día martes ya un poco cansado, ¿no? Ya, otra vez oraba. Día miércoles ya no oraba una hora, ya 40 minutos nomás oraba. El día jueves me olvidé orar. Entonces día viernes ya voy a orar 2 horas de lo que el día de ayer no oré, eso más voy a compensar a Dios, decía. 2 horas. Día sábado no oré. Día domingo tampoco. El día lunes yo me sentía ya rendido. No puedo, decir. No puedo, Señor. Domingo otra vez, perdóneme, Señor. Perdóneme, por favor, yo le fallé. No puedo cumplirle mis promesas. Hermanos, yo me esforzaba mucho. Había mucho dolor en mi vida, yo tenía mucho miedo. Si hoy yo me muero, yo pensaba. Si hoy yo me muero, ¿yo dónde me voy a ir? No sé, no tenía seguridad yo en mi vida. No sé dónde me voy a ir. No sé qué será de mi vida, decía yo. Me intento cumplir la palabra de Dios, intento agradar a Dios, no puedo, no puedo. Entonces, gracias a Dios, la gracia de Dios llegó a mi vida. En el año 2019, yo podía escuchar el Evangelio, la palabra de Dios. El pastor, a través de pastor también invitaba al hermano diácono Gustavo Espejo. Él invitaba y nos compartió un seminario, Eterna Redención, nos compartía aquello. Yo más antes ya había escuchado también aquello. Había escuchado de la Eterna Redención, de cómo el hombre puede ser justificado por Dios, pero yo no lo creía. Al principio, cuando yo escuchaba aquello que Dios justifica al limpio, que Jesucristo murió por cada uno de nosotros, limpiando todo nuestro pecado, declarándonos justos, santos, perfectos delante de Dios, yo no creía, hermanos. Yo analizaba mi propia vida. ¿Cómo yo puedo ser justo? Yo me preguntaba. Yo cometo muchos errores. Yo fallo de gran manera. En todo momento yo fallo. Yo no puedo ser justo, decía mi corazón. Yo no puedo ser justo. Entonces escuchaba la palabra de Dios a través de él. Y también la palabra de Dios se manifestaba en mi vida. Así como la Biblia dice, ¿verdad? La fe viene por el oír y el oír por la palabra de Dios. Yo podía escuchar la palabra de Dios y había un texto que tocaba mucho mi corazón. Y cada que escucho ese texto causa mucha tristeza en mi corazón y a la vez alegría en mi corazón. Hebreos capítulo 10, el verso 10. En esa voluntad somos santificados mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo hecha una vez para siempre. Esa palabra clavaba en lo más profundo de mi corazón. Ahí yo me preguntaba, Jesucristo murió por todos mis pecados. A través de él yo soy santificado. ¿Qué es lo que he hecho todo este tiempo? ¿Cómo yo puedo rechazar la gracia de Dios? No puedo, hermanos. Ahí yo me daba cuenta, no hay nada bueno en mí. Yo no puedo hacer nada para agradar a Dios. Jesucristo ya lo hizo todo por mí. Escuchando yo esa palabra, en esa voluntad, a través de Jesucristo, yo soy santo. Venía una tristeza en mi vida. Jesucristo, tú pagaste mi muerte. Pero a la vez yo tenía gozo en mi corazón. Ah, Jesús, tú me has hecho santo a mí. Tú me has hecho justo a mí. Ahora puedo decir, hermanos, yo soy justo. Yo soy santo, perfecto delante de Dios, no por mis obras. Yo realmente soy malo. Jesucristo hizo todo el trabajo por mí allá en la cruz. Él pudo salvarme, Él pudo rescatar mi vida y también a mi familia. Nosotros comprendíamos el Evangelio, nosotros vivíamos en mucha condenación, hermanos. En mucha condenación, en mucho temor vivíamos con mi familia. Cada domingo, perdóneme, Señor, perdóname, Señor. Pero ahora sea a través de la palabra de Dios, una vez y para siempre. Jesucristo, Dios ya me perdonó de todos mis pecados. Entonces ahora tengo seguridad en mi corazón. Más antes yo decía, si me muero, no sé dónde me voy a ir. Cuando Dios me llame, no sé dónde estará. Ahora yo estoy seguro, yo me voy al reino de Dios. Jesucristo dijo, voy a preparar morada para ti, me dice Dios. Entonces yo estoy esperando aquello. Yo me voy con Jesucristo, hermanos. ¿Eh? Muchas gracias, hermanos. Ese es testimonio que hoy les puedo compartir. Amén. Muchas gracias al hermano Jairo. ¿Escucharon bien, hermanos? De verdad es una gran bendición escuchar este precioso evangelio, entender cómo Dios ha tenido esa misericordia para perdonarnos todos nuestros pecados, hermanos, solamente por la gracia del Señor. Amén. Esta noche también queremos agradecerse a todos los hermanos que están conectados en las redes sociales, también en la radio Jerusalén, Bolivia, o también en la radio Generación de Fuego Online. Los hermanos que nos están sintonizando y están siendo parte de este seminario bíblico con el tema Conoceréis la verdad y la verdad os hará libres. Amén, hermanos. Entonces, continuando con la presentación, quiero en esta oportunidad mostrarles un video. Este video es la reseña histórica de la Iglesia Generación de Fuego. Por favor, juntos vamos a ver atentamente el video. Adelante, por favor. La Iglesia Generación de Fuego se inició el año 2010. A la cabeza está nuestro pastor Marcelo Espejo Tapia. Comenzando el ministerio en el ex Cine Libertad, caminando en los pasos de Jesús. Con pruebas logramos salir adelante, con la visión de tener un auditorio propio. Y así se logró en el año 2014. Gracias a nuestro Señor Jesucristo por su fidelidad, se puso la piedra fundamental en la que ahora es nuestra casa propia, situada en la Avenida Beltrán 2686, en la zona 16 de Julio. Fue el trabajo y esfuerzo de muchos hermanos comprometidos con la obra. El propósito de todo este esfuerzo y años de trabajo es para llevar las buenas nuevas de salvación para el prójimo. Como está escrito, id por todo el mundo y predicad el Evangelio a toda criatura. Marcos 16:15. Transmitiendo el Evangelio mediante campamentos, campañas para jóvenes, niños y evangelismo, llevando la obra social a los más necesitados, tanto física y espiritualmente. Como está escrito, porque Dios no es injusto para olvidar vuestra obra y el trabajo de amor que habéis mostrado hacia su nombre, habiendo servido a los santos y sirviéndoles aún. Hebreos 6:10. Alentando el nuevo nacimiento a diferentes vidas a través de los años. Como está escrito, porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio de beber de un mismo espíritu. 1 Corintios 12:13. Por la misericordia de Dios se lleva a cabo seminarios para la familia, conferencias, congresos, ayunos, estudios bíblicos y los tiempos de oración, con el fin de extender la palabra de Dios a toda criatura. Agradecidos a nuestro Señor Jesucristo por permitirnos llevar la palabra durante todo este tiempo y el que está por venir. Actualmente estamos saliendo por las redes sociales. Acompáñanos por Facebook, YouTube y Radio Online. Que el Señor te bendiga. Sí, muchas gracias. Hemos presenciado el video de la reseña histórica de la Iglesia Generación de Fuego. También, como en el video escuchábamos y veíamos, ¿cierto? El culto o este seminario se está transmitiendo por las diferentes redes sociales, entre ellas las páginas de Facebook y la página de YouTube, ¿no? En la Iglesia Generación de Fuego. También este seminario se está traduciendo a través de los diferentes idiomas, lo que sería el aymara y el quechua. Si entre las personas que tal vez nos están escuchando desean también conectarse, por favor pueden continuar, ¿no?, con la sintonía a través de la página de YouTube en Iglesia Generación de Fuego o la Iglesia Misión Buenas Nuevas, y a través de esos medios van a poder escuchar en las diferentes traducciones. Amén, hermanos. De verdad Dios tiene mucha misericordia de nosotros y por esa razón también nosotros estamos siendo parte de esta gran bendición. Ahora, hermanos, quiero invitar al Ministerio de Panderos, Hepzibah, que significa mi deleite eres tú. Por favor, hermanos, vamos a recibirlos con fuertes aplausos. Fiesta apenas comienza. Comunidad Cristiana Generación de Fuego. ¿Cuántos quieren preparar sus instrumentos? Presenta. Preparen los instrumentos. Al Ministerio de Panderos y Danza. Que la fiesta va a comenzar. Hepzibah. Suenen sus trompetas delante del rey. Jehová. Jepsiba. Sangre vertió. comienza. Comunidad Cristiana Generación de Fuego. ¿Cuántos quieren preparar sus instrumentos? Amén, hermanos. Realmente una presentación muy hermosa a través del Ministerio de Panderos. Y de verdad vamos a dar, por favor, una vez más fuertes aplausos al Ministerio de Panderos Jepzibah, que significa mi deleite eres tú. Esta noche, hermanos, vamos a invitar en esta oportunidad al grupo Canto de Esperanza y nos van a interpretar tres alabanzas. Tú eres mi luz, clama a mí y sé fuerte. Por favor, vamos a recibirlos con fuertes aplausos y también voy a pedir una vez más a los hermanos que puedan considerar las recomendaciones durante la prédica del pastor expositor que viene desde México. Por favor, pueden ir apagando sus celulares y también evitar movernos durante la prédica. Amén, hermanos. Esto para poder escuchar la palabra del Señor. Porque esta noche, hermanos, Dios sí o sí va a hablar a nuestro corazón. Amén. ¿Cierto o falso? Amén, cierto. Dios sí o sí va a hablar, hermanos, a nuestro corazón. Por eso desde ahora, hermanos, podemos ir preparando nuestros corazones, porque Dios va a trabajar grandemente. Una vez más, vamos a dar fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza, que nos van a interpretar Tú eres mi luz, clama a mí y sé fuerte. Sí, 1, 2, 3. Sí, muy buenas noches, hermanos. Esperemos que también en esta oportunidad podamos tener el corazón dispuesto para escuchar también al expositor en esta noche. Amén. Sí, y mientras tanto, también nosotros queremos agradecer a Dios alabando a través de estas alabanzas también, y que estoy seguro que todos ustedes también conocen. Esta primera alabanza que dice Te amo. De la vida en el Calvario para darme la salvación, mi Señor. Diste la vida en el Calvario para darme la salvación. Sí, realmente estamos muy agradecidos porque también Dios nos permite poder participar también de este gran evento, ya que nosotros tenemos que estar prestos también a escuchar la palabra, porque son tiempos difíciles en los cuales el pueblo de Dios tiene que estar atento al mensaje del Señor. Amén. Si vamos a cantar otra alabanza que dice, sé fuerte. Cuando sientas que todo perdió su sentido, pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Cuando sientas que todo has perdido, no pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, no te sientas triste, quizás es la respuesta de Dios a tu oración que le pediste. Señor, líbrame de todo mal. Amén. Cuando sientas que todo has perdido, siempre habrá un te quiero. Y siempre está Jesús en quien confiar. Cuando sientas que todo has perdido, pienses en lo que has perdido, sino en lo que te queda por ganar. Serás feliz, dijo, en esta vida, pero antes te enseñaré, pero antes te enseñaré a ser fuerte. Si algunas personas se alejan de ti, Muy bien, vamos a interpretar una última alabanza más. Voy a pedir por favor a todos que nos pongamos de pie y cantemos juntos en esta noche. Amén. Vamos a pararnos. Todos conocemos la canción Clama a mí. Quienes conocen, levanten la mano. Amén. Clama Muchas gracias. Muchas gracias, hermanos, al grupo Canto de Esperanza. De verdad ha sido de mucha bendición para todos nosotros escuchar las presentaciones. Y hermanos, esta noche vamos a pasar a la parte más importante de nuestro programa. Amén, hermanos. Vamos a escuchar la palabra de Dios a través de su siervo que nos está visitando, el pastor Salvador Pérez de la Iglesia Buenas Nuevas, Querétaro, en México. Para esto, hermanos, voy a pedir que todos juntos recibamos con fuertes aplausos al pastor Salvador Pérez. Adelante, pastor. De Dios. Amén, hermanos. Amén. Adelante. Allin ch'isi tukuypaj. Primera vez hamuni sinchi kusisqa kasani kay Bolivia suyupi. Ñuqaman gustawan sinchita kay takiy andino. Hatun bendición ñuqapaj hanaq pachapi hina kasani. Pachiquykichis kay invitawasqaykichismanta kuna ch'isi Generación de Fuego Iglesiapi compartisun kay palabrata. Boliviaqta tiyan ashkha munaynin Diospaq palabran uyarinanpaq. Ñuqa t'ukurqani Boliviaman hamunay. Kunan chayta Tata Dios hunt'awan. Pachiquykichis Bibliata kicharisunchis. Qhawarisunchis. Mañawarqanku huk tema Bibliamanta kayta parlarinanchispaq. Kayqa allinpuni kasan kay kawsayninchispaq. Kaypi riqsinanchispaq mayqinchus chiqa kashan. Yachananchispaq llullata chiqatawan sut'ita qhawariy atinanchispaq. Kuna qhawarisunchis. Ay, ¿qué libro? San Juan ñawirisunchis. Pusaq t'aqayninta. Kinsa chunka hukniyuq ch'ijllayninta ñawirisunchis chaypi nisan. Chanta Jesús nerqa paypi creey Diosman nisqayman hinachus sayankichej chayqa chiqantapuni yachachisqasniy kankichej. Chiqa kaqta riqsinkichej chay chiqa kaqtaq kacharisonqachej. Paykunataq kutichirqanku. Ñuqaykuqa Abrahampaq miraynin kayku. Manataq hayk'apis mayqinmanta wata runasninchu karqayku imanta kay nisqayki kacharichisqa kanaykuta nispa. Jesusqa paykunaman nerqa. Chiqatapuni niykichej tukuy huchallikuqqa huchaq wata runan wata runaqa mana wiñaypaqchu wasipi qhipakun. Churitaqri wiñaypaq wasipi qhipakun. Chayrayku rikurikuchus kachachisonqachej. Chayqa qhipamanta kacharichisqapuni kankichej. Ñuqa yachani Abrahampaq mirayninta kasqaykichejta chaywanpis qankunaqa wañuchiyta munasaykichej nisqayta. Sunquykichejpi mana hap'ikuspa hap'ikuchirqankichejchu. Chay ñuqaqa Dios tatawan khuska kaspa rikuyta parlani. Qankunataq ruwasqaykichisman imatachus tataykichejmanta uyarisqallaykichejta ruwasankichej. Paykunaqa kutichirqanku ñuqaykuqa tataykupaq Abrahampaq nisqanta. Jesustaqri paykunata nerqa. Abrahampaq wawasninchus kawachej chayqa paypaq ruwasqasninta ruwawaqchej. Qankunaqa wañuchiwayta munankichej. Qankunaman cheqa kajta willasajtiy, Diosmanta mayqentachus uyarerqani chayta. Abrahampi mana jayk'ajpis ajinata ruwarqachu. Qankunaqa ruwasqaykichej tataykichejpaj ruwasqanta, nispa nerqa Jesusqa. Paykunataj nerqanku: Mana ñoqaykoqa qhepa wawaschu kayku, uj tatayojlla, chayta Dios, nispa. Chaypacha Jesús nerqa: Qhepanpichus tataykichej Dios kanman chayqa, ñoqaqa munakunkichejman. Ñoqaqa Diosmanta kay pachaman jamorqani, manataj sapallaymantachu, mana chayqa Dios kachamuwarqa. Imaraykutaj parlasqayta mana entiendenkichejchu? Imaraykuchus parlasqayta mana uyariyta atinkichejchu? Qankunaqa tataykichej ruwaj supaymanta kankichej, chay tataykichejpaj munaynintataj ruwayta munankichej. Payqa wañuchitapuni qallariymantapacha, manataj jayk'ajpis cheqapeqa sayanchu. Cheqa kajqa sonqonpi mana kanchu. Llullata parlaspa payqa kaynayllimanta parlan, imaraykuchus payqa llulla llullakuspa tantaj. Ñoqatarí cheqata parlasqaykichis mana creewankichejchu. Mayqenpitaj qankunamanta ima juchallamantapis uyachawankichejman? Cheqa kajta nini chayqa, imaraykutaj mana creewankichejchu? Diospaj wawasnenqa paypaj nisqanta uyarinku. Qankunatajrí mana uyariyta munankichejchu, imaraykuchus mana Diospaj wawasninchu kankichej. Diácono Gustavo niwaykupuni, imaraykutaj Boliviaman ma jamunkichejchu? Arí, jayk'achis jamusajcha, nispa. Jinallata nej kani payman. Arí, uj día risajcha, nispa payman nej kani. Kunan qhawariyku kay aerolínea Perupi karqa uj percance, chayqa karunchawarqayku waj vuelosta tarinaykupaj. Chaymanta watejmanta agenda ruwananku karqa chay vuelota. Chayrayku Boliviaman jamuni, chayrayku aprovechani kay tiempopi chayta. Qankuna invitawayku kay Diospaj palabranta compartinaykupaj y waj aylluman riy kay invitacionwanqa sinchi allin kasan. Chantapis 20 wata kay creencia kawsayta apakuni. 1992 ñoqa chaypi imaynachus karqa niraj Cristowan kasasajtiy, chaymantapis Cristowan kasqaymantapacha. Tatasniyqa kunan Señorwan khuskaña kanku. Mamayqa manchay creesqa católicomanta karqa. Pay munarqa wawan cura kananta. Ñoqa nasqaymanta payqa nerqa: munani kay waway cura kananta, nispa. Ñoqa juch'uymanpacha kayta uyarispa mana kay gustachu. Ima ñoqa sacerdote kasaj, nispa. Imatataj ñoqa confesasaj runasta? Ñoqa tusuyta munani, takiyta munani, nispa. Jinata. Chanta mamay churawaj uj escapulariota, ñoqataj llik'irpaj kani. Chantapis pay pusawaj. Payqa misaman yaykuj kayku, payqa persinakuj, ñoqataj ayqej kani. Uj fiestaman rej kani, q'ayantin chayaj kani recién. Mamayqa sinchi karupi qhawarerqa ñoqa chay junt'anayta. Kay wawamanqa mana interesanchu, nispa. Chanta secundariaman yaykuspa ñoqa ashkhata uyarerqani filosofiata yachajkunamanta. Y chaykunaqa nej kanku mana religionqa jinalla, mana jinachu kashan. Chaytaqa qankuna mas ruwanaykichikchu tiyan. Qhepa tukukuypi recién chayta qhawarinaykichik tiyan, nispa. Paykunaqa evolucionpi teoría de Charles Darwin chayta qhawarej kanku. Kawsaynipaj chayqa sinchi perdición kasarqa. Chanta maqt'a kasaqtiy sinchi ch'ipasniy karqa. Chaymantapis chamurqa uj tiempo kawsayniypi mana atiyniyuq karqa, sinchi llakiyniyuq sunquypi karqani. Mana tarirqanichu nima sabortapis kay kawsaymanqa. Mana tariqchu kani ni imarayku ni kayrayku kay kawsayniypi. Chantapis sinchi llakiypi depresionpi sinchi tapuni tiyarisarqani. Uj tiempo kawsayniypiqa t'ukurirqani wañunallataña. Sichus kawsay kayqa manaña ñawpaqta qhawariyatarqanichu. Mayqinchus kusiy kusiyqa kanchu kay tiempopi imataq kasan kusiy imaynataq chaypi tiyakuyri nispa. Ñuqa riqsirqani chay palabra felicidad nisqata pero mana felicidadpi tiyayatarqanichu kanchu chay felicidad nispa watukuq kani. Ñuqa runata qhawariq kani chiqchiriqta ñuqataq nej kani ay puraq uya runas imaraykutaq paykuna kusisqa kasanku nispa sinchi llaki ñuqaypata karqa. Ñuqa ruwaq kani munayniyman hina kanpis chantapis manchay llakiy sunquypi karqa. Ma tariqchu kani nima kutirichimuyta maymantataq kay llaki hamun maymantataq hamun kay depresión nispa maymanta tukuy kay hamun nispa watukuq kani. Chantapis mamayqa kawsayniypi apawaq yatirisman apawaq paykuna pichawaq kanku kay Boliviapi imaynatas ruwanki kallantaq kaypi yatirispi si imaynatas ruwanku chaypis kallantaq quraswan runtuwan pichawaq kanku cartaswan alcoholwan muykuchiwaq kanku chaymantataq hamp'ikuchik kanku ñuqataq chayman phinki phinki nispa ñuqataq phinkiq kani ñuqa tukuy chayta ruwaq kani. Tukuy kay ruwaytawan ñuqa cambiasqacha kasaq nispa nej kani. Ma imapis pasaqchu kikillan kasarqani. Uj calmante hinalla karqa uj misk'i hinalla karqa chay llakiy sunquyman kutirimullaqtaq. Mana tukuyta willayatiykichismanchu pero uj tiempo kay kawsayniypi t'ukurirqani. Ah, mamayqa yacharqa infierno kasqanta pero ñuqa t'ukuriq kani mana wañuchikuy munanichu. Chanta hap'irqani uj engrapadorata armata hina pistola hina tiyan engrapadora riqsinkichischu. Ñuqa chayta runaman churaq kani. Runaqa t'ukuriq ñuqa saqra runa kasqayta. Ñuqa suwa hina saqra runa hina paykunaman chay engrapadorawan t'uqyachiq kani paykunaman. Y chay chhika runas ñuqata qhatiwaq kanku. Chanta ñuqa qhawariq kani paykunata ashkha runas rumiswan k'aspiswan armaswan tukuy imawan qhatisawarqanku. Nirqanku paykuna kayniqta risan kayniqta risan nispa. Chaymanta uj runata hap'irqani uj wasipi y payta ñuqa renta hina hap'irqani wasiman yaykuykurqani paywan. Kaypi kasan kaypi kasan nirqanku. Qhipaypi hamuqkunaqa ashkha karqanku. Chaymantapis manaña paykunaqa chay wasi ukhupi qallarirqanku maqawayta rumiswan k'aspiswan tukuy ima hap'isqankuwan maqawaq kanku. Ah, Dios kanqa chayqa kaypi ñuqa kaypi yachasaq mana chayqa kaypi kay kawsayniy tukukunqa nispa. Chanta marcas uyaypi karqa mask'aq kanku maypis maqanawankuta. Chantapis chay rato sirencia uj patrullamanta sirenan chaypi sonarirqa chaymanta chay uyariytawan paykuna ripurqanku. Chanta ñuqa wasiyman chayarqani momia hina q'ala mayt'usqa sirasqa hospitalpi mana hap'iwarqankuchu chay neurología especialidad hospitalman apanaykichis tiyan nispa nirqanku uyay khuchusqa kichasqa kasarqa. Q'ala desfigurasqa kasharqani. Chantapis jinamanta qhawariy aterqani milagro kasqanta. Chay p'unchay ñuqa yacharqani wañunayta. Ñuqa kawsasajtiy callepi qhawaj kani pandillerosta maqanakuqkunata, uj pandillawan jap'inakuq kanku, uqharinku pataman pisoman wijch'unku chaymanta rumi jap'iytawan ch'anqaspa paykunata wañuchinku. Chaymanta jamun ambulancia apakapun, mana uqharin chayqa runa qhawaspa ah wañurpachinku nispa qhawarej kanku. Ñuqa chay ñanta sumaj riqsej kani, chay ñuqa tiyani tiyaj kani chaypi jina maqanakuwanku callepi chay pandilleros chay bandas. Chanta ñuqa chay p'unchay nerqani Dios kan chayqa kunan qhawasaj Diosta nispa. Ñuqa wasiman chayarqani hospitalmanta lluqsimuytawan operawarqanku, tukuy imata siraykuwarqanku uyaypi, q'ala vendasqa wasiman chayarqani, mamayta t'ukurispa qhawawarqa y chantapis niwarqa kay wawayqa mana ima ruway atinichu kay wawayrayku nispa pay nerqa. Chantapis pay nerqa Señor entregapuyki nispa, mana ñuqa kallpaywan kayta apaykachayta nichu nispa. Payqa cura kanayta munarqa, chay cura imayna kasharqa agonizasharqa agonizasharqa kay kawsaymanta. Mana imapis ñuqata controlay atiwarqañachu, mana imapis cambiachiway atarqañachu, ni ima karqachu. Chanta ñuqa yatirisman rirqani, chaymantapis psicologosman rirqani. Pero chanta uj p'unchay rirqani chay yanapanaku grupoman, chaypi niwarqanku qan kutichimunawayki tiyan kay testa ruwasaqku chayman nispa. Chaypi 20 watuykunas karqa. Ñuqa q'alitata kutichirqani kay kapusunkichu ari, kay kapusunkichu ari, kaypis kapusunkichu ari nispa. Q'alata ñuqa junt'achirqani tukuy imata ari ari nispa nerqani. Chay runa watuwarqa chayqa sinchi qhawariwarqa t'ukurispa, sinchi ch'aki qhasa sunquwan pay qhawariwarqa. Qampaqqa tiyan 15 solucionlla, a ver ñuqa nerqani imatachus niway munan nispa, allin noticiachus kanman. Tiyan 15 opciones kan qampaq nispa, panteón, cárcel o manicomio. Chayta uyaritawan ñuqa nerqani kay warmiqa loca kasan, imata jina niwanman ñuqata, ñuqa educasqa kani, imaynatataq pay jinata niwan loco kasqayta, panteón, cárcel, manicomio. Chay nisqasninqa qhasa yaku jina karqa ñuqapaq chayqa, sinchi duro karqa chay palabrasqa. Pero yachankichischu chay palabrasqa kunankama ñuqa waqaychani sunquypi. Yachankichischu imarayku? Chay palabrasqa sinchitapuni ñuqaman chocariwarqanku. Mana ñuqa chaytachu uyarimunarqani. Pero chay palabraqa chiqapuni karqa kawsayniypi. Pero chay rato uyarirqani chayqa mana umayman yaykuy atiqchu. Ñuqa q'ala khuchusqa, uyay q'ala khuchusqa, ñuqa t'ukurkani ñuqa allin runa kani, educacionniyuq, valoresniyuq nispa. Ñuqa waqaychayta munarqani chay imaynachus qhawakuq kani k'acha runa jinata waqaychay munarqani sunquypi. Pero chayqa mana chiqachu karqa. Ñuqa creej kani honrado kasqayta, sincero kasqayta, allin runa kasqayta, k'acha wawa kasqayta, llank'ador, honrado kasqayta, jinata creej kani kasqayta. Chay tukuy t'ukuyniypi ñuqa jinata kawsaj kani, ñuqa vidayta allinmanta pasani, allin kasan tukuy imapis nispa. Chantapis Biblia qhawarichiwarqa uj jina kawsayta. Chay kawsayta mana riqsinchischu. Pero kay Diospaq palabran chayta qhawarichiwanchis, tukuypis t'ukurinchis uj jinamanta kay pachapi. Chantapis kay yachachiwanchis tukuy yachayta hap'isqanchis chayqa Cheqachu kasan manachu chayta qhawarinanchis tiyan. Sapa suyupi, sapa culturapi tukuy imaymana tiyan tiyan culturasmanta chay clases sociales nisqa sapa ujpis ujinamanta t'ukun. Sapa runa t'ukurinqanku cheqapi kasqankuta mana jayk'apis paykuna t'ukurinqankuchu pantasqa kasqankuta. Qhari warmi maqanakunku chaypi pitaq pitaq cheqa kashan? Qharita uyarinki chayqa imaninkitaq? Ah, ñuqa razonniyuq kay warmi hina hina nispa. Warmita uyarinchik chayqa ah, qusayqa hina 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 nispa. Ari razonnin tiyan nispa. Entonces iskaynin iskayninku razonniyuq kasqanku, iskaynin uyarispaqa iskaynin razonnin tiyan. Qankuna lluqsinkichis manejaspa chaypiqa uj warmi uj runata lat'u rin chayqa imaynata ninkichis ay imapaq lluqsimun kay lat'u nispa qankunaqa iskay pachak kilometroswan nispa lluqsinkichis ay kay kay loco wañuchikunqa nispa qhawarillanchistaq. Pitaq razonniyuq kasan? Ah, ñuqa allin apaykachani ujninqa lat'u ujnintaq sinchi corrisan. Pitaq razonniyuq kasan? Ah, ñuqa razonniyuq kasani. Chayqa normal kasan. Ñuqanchis t'ukurinchispuni tukuy pantasqa kasqankuta ñuqanchistaq cheqapi kasqanchista. Pero Bibliapi yachachisawanchis cheqan kawsayta yachachisawanchis. Runas ma riqsinkuchu chayqa imaynachus kasqanta kay cheqata paykunaqa cheqan kasqankuta paykunapi creenku pero paykuna cheqanninkuqa mana Diospaq cheqanchu kasan. Chanta kawsayniy kay verdadta riqsisqaypi recién cambiarqa. Yachankichischus ñuqa t'ukuriq kani ñawpaqta. Ñuqa t'ukuq kani ah ñuqa víctima kasqayta. Tukuy runaspis tukuy layqayta munawanku, tukuy hich'awanku kayta kayta ruwawanku nispa hinata piensaq kani. Imayna imaraykutaq mana allin ruwanchu ñuqa k'acha runa kani, honesto kani, cheqan cheqan cosas ruwani nispa. Hinata t'ukuriq kani, pero Bibliaqa uj hinamanta qhawarichiwan. Bibliaqa kay único libro kashan kay sunquypi qhawarichiwarqa mana qan kankichu t'ukusqaykiman hinaqa. Tiyan uj kawsay mana qhawanchischu chay chay qanta apaykachashasunki qanqa mana riqsinkichu chayqa mana allin espíritu kasan nispa. Kayta mana riqsinchikchu. Chaytaqa mana yachachiq wasipi ni hatun wasipipis mana yachachiwanchikchu kaytaqa. Ah, ñuqa creeni kinsa yachaykuna tiyan kay kawsaypi. Uj kaq kashan tatanchispaq educación quwasqanchis imata paykuna yachachiwanchis? Ah, moral moralmanta allin tiyakuy allinta kawsay nispa. Hinata tata yachachin. O mayqin tatataq kay pistolawan wañuchiy o t'uqsiy kayta nispa hinata ma tatasqa yachachiwanchikchu. Iskay kaq yachay imata kashan? Ah, escuela kashan. Yachachina wasipi imata yachachiwanchis? Matemáticas, sociales, química, álgebra, tukuy chayta yachachiwanchis. Ah, allin runa kanaykipaq nispa. Civismo yachachillawanchistaq. Allin creyente kanaykipaq, allin llaqta masi, chantapis lluqsiq runa kanaykipaq nispa. Chaymanta kallantaq huk nivel, ah, educación religiosa, kay yachachina religionpi. Tiyan runas tatankuq yachachisqallan, chaymantapis escuelamanta yachaqkuna, ujkunataq ujkunatataq ujpiwan tiyan yapaykunapaq kashan chayqa educación religiosa nisqa. Ah, chayqa creyente kanaykipaq imapipis. Chay educación religiosa imata yachachiwanchis kamachinasta ama wañuchinkichu, mana suwakunkichu, allin ruway runa masiykita, tukuy chayta tukuy chay kashan ah, yachachina seculares nisqa. Chantapis Jesucristo rikhurimun chayqa mana kayta yachachinchu Jesusqa huk kasan, sinoqa Jesus rin Jesusqa rin saphi kay ch'ampa saphiman. Runaqa munan uyariyta Señorpaq promesanta. Paykuna uyariy munanku bendicionta Diosmanta. Ah, Diospaj bendicionin kashan ñuqanchis riqsikunanchista. Chantapis qhawarinanchispaj imachus kanchis Señorpaj ñawpaqenpi, mana runaspaj chimpanpichu, sinoqa Diospaj ñawpaqenpi. Kay pachapi pistaq churanku carrompi o wasinpi o punkunpi San Juan 8 t'aqayta 40 chijllayniqta pitaq churan chay. Ima palabrasta ñuqanchisman gustawanchis uyari? Qankuna creenkichischu kay palabra allin kasqanta uyarinanchispaq? Ay, kay pastor Mexicomanta haman kayta niwananchispaq haqayllapi qhipakunan karqa ninkichis. Qankuna uyariyta munankichischu Diospaq palabranta o filosofiatachu uyariy munankichis? Entiendeychispis amapis Diospaq palabranta uyarinanchis tiyan. Ñaqhetalla qorqanku uj pastillitata alturapaq, ñuqataq chayta tomaykuni. Ñuqa mana riqsinichu imaynatachu kay La Pazpi tiyakunaykichis, pero chayta qowankichis chayqa ñuqa hap'ini chayta yakitu haywawanku kayta ukyayku nispa mikhuyku nispa ñuqa tomaykuni. Mana ñuqa riqsinichu entonces hap'inallay tiyan tomaykunay tiyan. Chantapis kay Diospaq palabranta riqsinapaq riqsinanchis tiyan texto por texto sapa libronta qhawarinanchis tiyan. Mana ñuqa gustawasqallawantachu qhawarinay tiyan, sino tukuyta. Chayrayku kay kawsay creenciata apaspa mana sunquykichisman hinachu chay palabras hap'iy atinkichis chaytaqa chay mana hinatachu kawsanaykichis tiyan, mana hap'isqaykichis mana gustasunkichis chaytapis hap'inaykichis tiyan. Jesucristo judioswan parlarirqa, chay parlaypi tiyan uj Jesuspaq nisqan mana paykunaq creesqankuman hinachu kasan, kay judiospaq creesqankuman hinachu. Diospaq palabranqa mana ñuqanchismaq t'ukuynichisman hinachu kasan. Diospaq palabranta qhawarispa mana hap'iy atinapaq hina. Imaynapitaq yaku vinoman tukukun, Lázaro wañusqa kasan imaynata kawsarimun, mana ñuqanchis chayta hap'iy atinchischu. Qhawariychis a ver, pitaq Bibliata ñawirispa kay palabras duras, difíciles, chantapis ñak'arisqa qhawarinapaq kasan. Kay palabraqa sunqunchista p'akin. Salmos 51pi imanisantaq. Dios munan Dios mask'asan uj sunquta ñak'ariypi kasqanta y khuyaypi kasqanta. Pero sunquyta khuyayachiyqa mana atikunchu ñuqanchisman gustawanchis alabanawanchispa hatunpaq qhawarinawanchista. Kay Bolivia suyupi ñuqata hatunmanta hap'iwarqanku. Ñuqa qhawarirqani chayta. Imarayku hinata ñuqataqa paykuna suyawanku, hatunmanta paykuna suyariwanku. Ñuqa mana imapis kanichu, pero qankunaqa tukuy sunquykichiswan ñuqataqa suyawankichis, hinata ñuqa qhawarini. Pero ñuqa chiqata nisqaykichis, ñuqanchisman runasmanqa gustawanchis allinpaq qhawarinawanchista y sumaqmanta qhawarinawanchista. Pero Bibliapi pitaq nisan? Ñuqa nisarqaykichis San Juan 8:44pi Jesús nirqa kaypi judiosman. Qankunaqa tataykichej kuraj supaymanta kankichej, chay tataykichejpaj munayninta ruwayta munankichej. Payqa runa wañuchinapuni qallariymantapacha, manataq hayk'aqpis cheqapiqa sayanchu. Cheqa kajqa sunqunpi mana kanchu. Llullata parlasqalla paypaq kayninllamanta parlan, imaraykuchus payqa llullakuypaq tatantaq. Génesismanta Apocalipsis kama kashan palabraqa. Ñuqanchis palabrata uyarispa kayta jaqayta ninaykichis tiyan nishanchis. Arí, chayqa bendición kasqa. Pero Dios yachachiwayta munanchis ñuqa Diospaj palabranta uyarinanchista. Pero sunqunchispi tiyan mana uj mana Diospaj palabranta uyarinanchispaj. Kaypi judíoswan Jesús parlasan 32 chijayninpi. Chaypi nishan chiqa chiqa kaqta riqsinkichej chay chiqa kaqtaq yachachisonqachej. 33 chijayninpi nishallantaq. Paykunataq kuticharqanku ñuqayku Abrahampaj mirayninmanta kayku manataq hayk'apis mayqinpaj wata runasninchu karqayku. Imamanta qan nisanki kacharichisqayki qankunata nispa. Jesús paykunaman parlasan, pero mana paykuna creyatinkuchu Jesuspaj nisqanta. Porque paykunaqa tatasninpaj yachachisqasninwan wiñanku, mana Jesuspaj nisqanta uyariyatinkuchu. Imata qan yachachiway munayku ñuqayku Abrahampaj miraynin kayku nispa. Ñuqaykuqa hanaq pachaman yaykusaqku nispa paykuna t'ukurisanku. Kunanpis askha runa hina t'ukurisanku. Ah, Diospaj palabranta uyarisunchis nispa. Ah, ñuqa 20 watataña cristiano kani chantapis bautizasqaña kani nispa. Chaymanta wakin runas nisanku, ah, nacikusqayman pacha cristiana kayku. Mana kanchu chay puñuña kunas cristianasmanta kayku nispa. Mana kanchu chaykuna cristianaqa. Mana ñuqa riqsinichu wakinkuna nisanku kuna cristianamanta kayku nispa. Ah, Bibliata qhawarisunchus kuna cristiana kasqanta manachu chaytachu. Wakinkunataq niwanku, pastor, Dios nin yanapakuy ñuqa yanapasqayki, maynaqpitaq chay Bibliapi kasan nispa. Mana chay Bibliapi kanchu kay chay palabraqa. Pero ashkha runa chayta uyarispa nisanku yanapakuy ñuqa yanapasqayki. Chay creenciasta paykuna hap'inku mana chay Bibliapi qillqasqachu kasan. Pero runasqa chayta hap'ikunku allin kaspa hinan paykunapaq. Pero Bibliapiqa pesachikunamanta parlasawanchis Diospaj palabranta hap'inanchispaj. Mana Diospaj palabranta hap'iy atinchischu sichus t'ukuyninchista mana chuqanchis chayqa. Kaypiqa maqanaku tiyan Jesuspaj nisqanwan. Paykuna ma riqsinkuchu Jesuspaj nisqankuta. Jesusqa paykunaman espíritu kawsaymanta parlasan. Chantapis ñawrillasuntaq 33 chijlayninpi. Paykunataq kuticharqanku ñuqayku Abrahampaj mirayninmanta kayku manataq hayk'aqpis mayqinpaj wata ruwanasninchu karqayku. Imamanta qan nisanki kacharichisqa kanaykuta nispa. Wata runaqa mana wiñaypaqchu wasipi chiqanpuni churintaq wiñaypaq wasipi qhipakun. Chayrayku churinchus kacharichisonqachej chayqa chiqamanta kacharichisqaykipuni kankichej. Ñuqa diácono Gustavoman riman, qan wañuchiyta munawanki. Pastor imata qan parlarsanki. Ñuqa qanta riqsiyki, respetayki, qan pastor kanki Querétaro llaqtamanta, pero qan wañuchiyta munawanki. Mana hinachu ñuqaqa chiqa runa kani nispa. Payqa qankuna qhawankichischu pay nisqayta hap'isqanta? Mana. Payqa wiñakun tatanpaj familianpaj yachayninwan educasqa hina kashan payqa moralniyuq. Payqa uj yachachiyniyuq kashan. Mana chayqa saqinchu payqa wañuchiq runa kasqanta. Imayna ñuqa wañuchiq runa kasaq tukuy kawsaynipi ñuqa allin kaq runasman ruwani qantaq wañuchina runa nisawanki. Qankuna yachankichischu hayk'apis ñuqanchik wañuchisqankichikchu? Qankuna t'ukurinkichu hayk'achus wañuchisqaykichikta? Ñuqa Bibliapi Bibliawan nisqaykichis wañuchiq runa kasqaykichista. San Mateo qhawarisunchis. Bibliapi tukuy watuyninchispaq kasan kutichimuwasqanchis. San Mateo qhawarisunchis. Phisqa t'aqayninpi San Mateo phisqa t'aqayninpi ñuqa nisqaykichis waj kawsay kasqanta mana riqsinchischu, kayqa Bibliapi parlasawanchis, chaypi ñuqanchis libre kananchis tiyan. Ah, ñuqanchis kuna cristianamanta kani, ñuqa bautizasqa kani, ñuqa kay denominacionmanta kani. Mana kasqanchisman hawapi kanchis chaymantachu, sinoqa sunqunchis ukhupi kasqanchismanta. San Mateo 21 t'aqaynipi qankuna uyarinkichej ñawpa runasman imachus nisqa kasqanta, ama runata wañuchinkichejchu, pillapis runata wañuchejqa juiciopi juchachasqa kanqa nispa. Ñuqatajrí niykichej, sichus pipis wayqenpaj wiñaykun chayqa, phiñakun chayqa, juchachasqa kanqa. Juiciopaj pichus wayqenta wampu nejpis jatun juntapi juchachasqa kanqa, chanta sichus pipis wawqenta opa ninman chayqa infierno ninaman larwayman urmaykunankam infierno nina larwayman urmaykunanpaj hinaña kanqa. Chay, entonces wañuchinchischu manachu? Wañuchinchej. Kay maymanta hamusan? Kayqa hamushan supaymanta. Payqa pecadota runapi churan. Ñuqanchista nisata mana ñuqa cristiano kani. Ari cristiano kanki. Pero chantapis wañuchinki. Mayqintaq chiqa kasan? Cristiano wañuchiq runa. Kaypi Jesus pitataq libre ruway munan? Wañuchiq runatachu cristianotachu? Pitaq libre kanan tiyan? Ah, pastor allin noticia qan qusawanki kaypi. Kay musuq palabrata yachachisawanki. Mana ñuqanchisqa entiendenanchis tiyan kawsayninchispi wañuchinchis. Saqinanchis t'aqananchis tiyan imaynatachus t'uku creencianchista, Señorta servini nispa, ayunani, ofrendani, tukuy chayta qankuna chuqanaykichis tiyan. Pero qankuna runata chiqninkichis chayqa imataq Tata Diospaq kankichis? Wañuchiq runa kankichis. Chantapis kaypi yaykusanchis kay chiqaman. Kay chiqa ñuqaman huk p'unchay yaykuwarqa. Mana kawsayniqa t'ukuyniykiman hinachu nispa. Qanqa honesto, honrado kanki, allin runa kanki chayqa mana chiqachu kasan. Qanqa saqra runa kanki, depravado kanki. Chayqa ma gustawarqachu? Mana gustawarqachu. Gustawarqachu manachu? Piman chay chiqata nisqa gustan? Huk p'unchay aeropuertopi huk señora hamurqa gordita, pay panirqani, mama qama gustasunkimanchu chiqata nisunayta nispa. Ari ari niwarqa. Qanqa huk pelota hina kanki, muyurispa muyurispa purinaykipaq hina. Imahina niwanki pelotaman llikch'akusqayta, ñuqaqa Miss Universo hinachu kani. Qankunaman gustasunkichishmanchu hina hina niwaykichista. Ama rakhu niwaychu sinoqa wira kasanki nispa. Ah, qanqa sinchi gorda kasanki. Mana chay gustawanchikchu, esbelta niwaychis hina uyariy munankichis. Piman gustan chiqapi nirinanchista? Bolivia suyupi gustasunkichishchu? Kay chiqata ninasuyta? Mana i? Pero palabrapi ima nisawanchistaq? Chanta qhawarillasunchistaq. Kunan waturisunchis pitaq kaypi mana adulteranchu hayk'aqpis? Qhawarillasuntaq. San Mateo 10 t'aqaypi 27 qhawarillasuntaq. Qankuna uyarirqankichejña nisqa kasqanta. Ama qhenchachakunkichejchu khuchichakuspa nispa. Ñoqatajrí niykichej, sichus pipis uj warmita qhawan munapayaspa, chayqa ñapis paywan sonqonpi khuchichakunña, nispa. Qankunamanta nichu qhawarirqankichis hinata? Warmipa ladonpi kasaspa. A ver, pi kay qankunamanta, a ver, qharis, pitaq qankunamanta mana hina qhawarinkichikchu? Qhari niyta munan. Warmistapis nisallantaq, eh? Qhari niyta munan, runas niyta munan qhari warmita, eh? Chantapis much'anakusanku, ay, chika k'acha much'anakusanku nispa qhawasanku. Ay, mana qosay hinata much'awanchu nispa, eh, warmispis. Ah, kay novelamanta kay galante hina, hina munayman ñuqapis qosayta kananta nispa. Hinata paykuna qhawarisanku, eh? Ah, nisanku, qosay tiyan, peor, peor mana imapis kanmanchu, eh? Cheqapunichari. Entonces khuchichakunchischu manachu? Chay obrasninta, obrasninchejta, chay allin ruwasqasninchejta allin kaspa hinan chayta t'aqananchis tiyan. Jesús chayrayku nin, tataykichis supaymanta qankuna wañuchiy munawankichis, munarqankichis nispa. Imarayku? Uj runa allin runa kanman uj tiempo, uj tiempo pitaq saqra runa kanman. Hinata tifrarikunchis ujmanta, ujnejmanta ujnejman, allin runamanta mana allin kaqman. Chayta qhawarikunanchis tiyan. Chantapis uj kuti uj llaqtaman rirqani predicaj uj llaqtaman. Mexicopi tiyan Morelia llaqta, chaypi uj runa kasarqa chay parquepi. Payman nirqani, ñuqa parlariyta munani qanwan uj ratuta nispa. Ñuqa payta waturirqani, qan imaynata qhawarikunki saqra kasqaykita o allin runa kasqaykita. Kaypi qan chukusqa kasanki, fresquito tomasanki. Y chantapis uj asaltante hamun, uj armata churaykusunkiman. Chantapis nisunkiman tukuy ima kapusqaykita quway nispa. Chantapis sueldoyki hap'isankiman, tukuy ima. Y qhichusonqa tukuy imata. Qan imata ruwawaq chay asaltantewan. Dios bendecis, bendeci, Dios bendeci, bendicionta qusuchun niwaqchu o maldecinkichu. Ah, maya, maya chanichu, tal vez bendeciymanchus nispa. Ah, mana hinachu. Ah, tren sarusuchun, wañuy, insultanki, tukuy saqra cosasta ninki. Ashkha insultosta niqchayanki chay ratopi. Pero chaypiqa k'acha runa qhawakun, pero asaltanku chayqa tukuy saqra t'ukuynin lluqsinqa. Policiapitaq qhatinqa asaltantetachu o asaltasqa kaqtachu. Pitaq huchayuq kasan, asaltantechu asaltasqa kasqachu? Pitaq huchayuq kasan? Ah, kay runaspaq ñawpaqinpiqa chay asaltador huchayuq kasan. Pero Diospaq ñawpaqinpiqa chay asaltasqa huchayuq kasan. Imarayku imataq sunqumanta paypata lluqsirqa? Ñawpaq kuti videota qhawasarqani, chay videoqa sinchita ukurichiwarqa. Chaypi uj runa bicicletanpi risarqa, chay paypa purisarqa. Chaymanta rikhurimun uj moto iskay runawan. Motomantataq armata urqhurqanku, tukuy ima hap'isqanta qhichurqa. Pero chay runaqa armanta urqhurqa. Pay asaltasqa kasaspa armanta urqhurqa, chaymanta dispararqa motopi kaqkunata. Chantapis chay asaltantesqa wañurqanku. Payqa usqhayta arman urqhuytawan wañurachirqa. Ah, runa imata ninmari? Ah, payqa defensa propiapi wañuchin. Paykunaqa qhichuqlla hamusarqanku, asaltaqlla hamusarqa, pero payqa armanta urqhuspa wañuchirqa. Chaypi pitaq saqra kasanman? Asaltanteschu o wañuchiqchu? Pitaq astawan saqra runa kanman? Ah, pero runasqanku defensa propia paykuna ruwasan, pay ruwan nispa. Ah, payqa imata sunqunpi, payqa armayuqña purisarqa, ima sunqunpi karqa? Runapaq munaynin? Mana. Chayrayku runas nin k'achaspaj k'acha kani, sajraspaj sajra kani nispa. Allinkunapaj allin kani, sajrakunapaj sajra kani, ama llankhariwaychischu. Chayrayku imataj runaj sonqonpi tiyan? Sajra kajchu allin kajchu kaj runaj sonqonpi? Mana khuskanta khuskan niwankichismanchu. Allin k'acha runa kani, munayniyoj k'acha tata, allin runa, mana jinatachu. Kay kashan jina qhelqasqa kaypi mana ñuqa riqsinchischu kaytaqa, mana yachasqachu kanchis uyariyta. Chayrayku Tata Diospaj palabranta ñawirispa qhawarinchis waj kawsayta, chayta ñuqanchis ma riqsirqanchischu, ma t'ukurillarqanchispichu, imayna kayman kay kan mana ñuqa kaytaqa yacharqanichu nispa. Chanta ñuqa saqay tiempopi creej kani, ah, tukuy runas ñuqata qhawawasqankuta sajramanta, ñuqa víctima hina qhawakuq kani, mana yacharqanichu sonqoypi imachus kasqanta. Pero Diosman pachi qoni kay palabrata qhawarichiwanchis, kay palabranejta sonqonchista qhawarichiwanchis. Imatataq qhawachisawanchis kay palabra? Ah, wañuchina runa kanchu ñuqanchis ukhupi manachu. Ah, qhari warmita maqan, sajra kay qosanqa nispa. Warmipis warmi verdura picarishaspapis ni kay ay qosanta hina qhawarin cebollataqa ñak'arin, ay imarayku riqsirqani phiñarikuni, chejnikuni kay qharita, kawsaynita mana allin tukuchiwan, divorciakuy munani nispa warmiqa manchay phiñarikuspa payqa cuchillowan khuchurisan, qosantapis khuchusanman hina cebollataqa pay khuchurin. Kay kunkamanta q'allpirpay imarayku ñuqa kaytaqa aguantanay tiyan nispa warmiqa. Méxicopi hina niyku, Boliviapi imaynachus, sí? Boliviapi astawan allinchu kankichis? Ancha k'achamani ki? Ay, paykunapis cebollata khuchurinkuna kay qhariwan imaraykutaq pay maqawan, kay borracho, warmi gustusniyuq, ay ay nispa ñak'arisanku warmisqa. Imarayku paypata qosan tiyan sajra ka. Ñuqa ninipuni phanistaqa qankunaqta iskay qosasniykichis tiyan, uj munasqaykichis y ujni chay tiyan príncipe azul qankunapaj chantapis yana príncipe kapusunkichis, iskay qosaykichis tiyan, hinata nini ñuqa phanis nimanqa. Kay Bibliaqa kashan Biblia cheqa niqmanta, kaypi qhawarinchisman sonqonchismanta y kawsayninchismanta. Kaypi panaykunas nisanku, y ñuqapas qosayta k'aspiwan hina hap'iy munani, uj watayllawan hina quedarpanan munayman nispa. Imarayku kay runa chhika sajra, payqa k'acha kashan, k'acha kashan, qosantaq sajray, qosasqa sajras kayku, warmisqa sinchi k'achis, honestas, sinceras kanku, obedientes, chantapis sujetakunku qosaman, amorosas, munayniyuq, tukuy ima atiyniyuq, ni ima sajra paykunapi kanchu, hinachu kasan? Corintios 15, ñuqa chay kani nispa qhawarinku. Chayqa Diospaj sonqon, mana qankunatachu. Chay sonqoqa waj niqpi kasan, chayrayku mana Bibliawan igualay atichischu. Riqsinchis Bibliapi qhelqasqa kasqanta, pero sonqonchismanta waj imas lluqsisan. Chayrayku kay cheqata hap'inapaj, ñuqanchis qhawarinanchis tiyan imachus kasqanchista Diospaj ñawpaqinpi. Ñuqa honrado kani, allin runachu kani, chayta qhawarinanchis tiyan. Ñuqa entiendeyta chayarqani, mana ñuqa víctima kasqayta. Ñuqapis chejnikuni uj tiempopi, chantapis codiciani uj tiempopi, chantapis qhawaykacharqani, chaymantapis sajra cosas ruwarqani, sajra cosas junt'ayniyuq sonqoy ukhupi karqani. Pero ñuqa hawallamanta qhawarichiy munarqani. Chayrayku Jesús judiosman qhawachiy munarqa, riqsinaykichis tiyan kay cheqata. Pero imanarqankutaq judíos? Abrahampaj miraynin kayku nispa. Jesús nerqa wañuchiyta munawankichis, pitaq wañuchiy munasunki qanta nispa. Entonces chay judíos nichu homicidas kanku, nichu sajra runas kanku, santoschu paykuna kanku, cheqapuni chayri. Santos kaspa hinanku, pero mana santoschu kankuchu. Chayqa hawamanta qhawaykuni. Chayqa payqa supaywan ch'awkiyasqa kasarqanku. Chayrayku Jesús nerqa supay tataykichispaq wawan kankichis nispa, paypaq munayninta ruwankichis nispa paykunaman nin. Chayrayku ñuqanchismanpis chayta ma gustawanchikchu, pero kayta ñuqanchis hap'ikunchis chayqa, ah, Señor, ari chiqapuni ñuqa wañuchini. Mana ñuqa apuñalanichu kanpis, pero sunquy ukhupi chiqnini, chayqa pecado. Mana pecadoqa ruwasqanchikchu, sinoqa sunqunchispi lluqsimun chay pecado kasan. Chay sunqunchispi kasan chayqa lluqsin hawaman. Qankuna mikhuy munankichis, a ver, kay Bolivia suyumanta mayqantaq mikhuynin kashan, típico mikhuynin, fricasé. Entonces antojakuni uj fricaseta nisunman, ¿eh? Maypitaq kashan chay munay primero kasan? Sunqunchispi, sunqunchismanta chaymanta cuerpo mayman rin? Mayman rin? Ah, maypichus mikhuyta vendenku chayman rin. Primero maypitaq, primero maypitaq munay lluqsin? Sunqunchis ukhupi lluqsin chay fricasé munayqa. Hinallataq pecadopi sunqunchis ukhupi lluqsimun, chaymantaqa lluqsin hawaman. Pecadoqa nasikusqaykimanta pacha sunquyki ukhupi kasan. Chayrayku ñuqanchis kawsakunchis huk kawsayta patallamanta qhawarisqa kasqanta, chayrayku allinpuni kasan Bibliata qhawarispa, ñuqa Bibliata qhawarispa sinchita ukurarqani, ah, kay Bibliapi qhawarisawan sunquymanta, mana ñuqa kay sunquta qhawaranichu, chantapis kaypi kashan chayqa, chantapis rikhurimun hinallamanta, chanta invierno, invierno chiri tiempo chayamun, chantapis urqhumunchis, q'uñi tiempopi qankuna phisña p'achata qankuna churakunkichis, pero chiri, chiri tiempopi chay rakhu p'achasta churakunkichis, pero q'uñirin chayqa waqaychankichis, pero chiri tiempo chamun chayqa chay rakhu p'achasta urqhunkichis, chay p'achataqa mana churakunkichischu waqaychasqa kasan chayrayku, hasta chiri tiempo tiyamun chay chaykama. Ñuqa niykichisman q'aya pichus pichus primero cultoman chayamunqa chayqa 1100 dolarta ganankichis nispa. Imataq qankuna ninkichis? Ah, mana ñuqa codiciosochu kani, mana qullqi gustawanchu nispa. Pero chay munayninqa waqaychasqa kasan sunqu ukhupi. Chanta tiempo chamuqtinqa sunqumanta lluqsimun chayqa. Mana lluqsimunchu sunqumanta chayqa mana niy munanchu mana sunqunchis ukhupi kasqanta. Hinapis chay ropero ukhupi kasan waqaychasqa chay p'acha chiri tiempopaq q'uñi tiempopaq chanta chiri tiempo chamun chay phisña sillp'a ropata churakunchis chayqa churakunanchispaq. Hinallataq warmita qhawarispa k'acha warmi qhawarispa qhawarinchis, ay k'acha warmi nispa qhawarinchis. Entonces chay munayninchisqa sunqunchismanta lluqsimun. Chantapis nisanchis mana codiciosochu kani nispa. Sinoqa chay codicia kashan sunqunchis ukhupi mana qhaway atinchischu, mana qhawanchischu chayrayku ninchis, ah ñuqa llank'ador kani, llank'aq runa kani, k'acha runa kani nispa ñuqanchis t'ukurinchis. Chayqa kashan yachayninchis Abrahammanta pacha. Chay ñuqanchis t'ukuyninchisqa mana pantasqa kashan. Ñuqanchisqa codiciosos, envidiosos kanchis. Jeremías 17 qhawarisunchis. Jeremías 17 t'aqaynin qhawarisunchis. Imanisantaq kaypi? Hisq'on chiklayninpi Ñawpaq Testamentopi Tukuy Biblia uj similla nishan Genesismanta Apocalipsiskama. Runaj sonqonmanta chaypiqa sajra ruwaynimanta parlashan kay Jeremiaspi qhawarishan. Tukuy imamanta nisqaqa runaj sonqonmin aswan ch'awka nitaj chaypaj jampin kanchu pitaj chayta entiendeyta atinmanri. Ñuqanchis chay ch'awki runas kanchis pero ñuqanchis t'ukurisanchis jaqayqa sajra runa kay wañuchej runa kay droga vendej kay wañuchej chay chay sajra runas kanku ñuqaqa mana nispa ñuqa honesto honrado kani nispa qhawarikunchis Bibliapi jinatachu nisan pitaq chay pitaq ch'awki kashan chay sajra runa a ver makiykichis uqhariychis a ver qankuna niwaychis ah cheqapunichu kashan Bibliapi kasqan ah mana chika engañosochu qhawarikuni nispa chayqa sonqopi kasan mana ñuqanchis qhawayanchikchu pero Dios qhawarichiwanchis chayrayku Jesús nisunkichis qankuna wañuchiyta munawankichis imaynata wañuchimunaykuman qanku qanta nispa ninku ñuqayku mana fornicación mana nisqachu kayku sinoqa pitaq cheqawan kasanku Jesuschu paykunachu Jesús chay cheqawan kasan sino paykunaqa t'ukuyninkuman yachayninkuman hina chay cheqata urqhusanku mana Bibliapi hinachu kasan chayrayku ñuqanchis creenanchis tiyan mana t'ukuyninchispichu sinoqa kay Bibliapi qhelqasqa kasan chayta creenanchis tiyan yuraq nin chayqa yuraq kasan yana kasan yana kasan hina ñuqaqa thaskinay tiyan Bibliapi imaynachus qhelqasqa kasan hinaman pero wakinkunaqa creeyta munanku munayninkuman hina mayqenchus conviene mayqenchus mana hinamanta chayrayku sumaqpuni kasan kay Bibliapi tukuyninta ñuqanchis creenanchis tiyan q'alatapuni imaynachus qhelqasqa kasan hinata ñuqanchis hap'ikunanchis tiyan pero runas munanku qhawariyta sienteyta paykunaqa chayta kawsarimunanku ah niy atinankupaq ari hina kani kay kapuwan nispa kaypi choqasunchis tukuy yachayninchista chay k'acha qosa kani ah ñuqa k'acha warmi kani falso ah k'acha churi kani k'acha ususi kani chayqa tukuy chay falsa kashan kay palabrapi imataq nisan ah ima nirqataq Pedro qan negawanki Pedro ima nirqataqri ima nirqa Pedro pitaq pitaq razonniyuq kasan Pedrochu Jesuschu pero Pedro t'ukurqa pay razonniyuq kasqanta tukuy kaykunacha tukuy kaykuna traicionankuman pero qanqa mana riqsiwankichu ñuqa qanniqta crucificasqa wañusaq nispa nirqa Pedro Jesusman Jesús imaynatataq Pedrota qhawarin niraq gallo takirisaqtin qanqa kinsa kutita negawanki nispa hayk'a kutita kinsa kutita chanta Pedro qhatisarqa payta qhawariyta nirqayku qanqa uj qan paykunamanta kanki mana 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 ñuqa payta riqsinichu nispa chantapis sonqonkupi nirqa imaynata negani nispa ah qan paykunamanta kanki parlasniykipis qankunaqta hina mana mana nispa payqa negashallarqapuni chantapis Pedro qhawarqa Jesús sentenciasqa kasqanta manaña milagros ruway atirqachu payqa indefenso kasarqa sichus Pedro ninqa paykunamanta kasqanqa kasqanta imataq kanmanri ah Pedrotapis wañuchillankumantaq pero Pedroqa t'ukurqa Jesusta munasqanta pero payqa paylla munakurqa chay rato pay yacharqa chayta chay rato chamusqanpi ñak'arina tiempo chamusqanpi pi Pedro pitataq munakurqa Jesustachu o paychu munakurqa pay munakurqa qankunapis hinallatataq hamunkichis iglesiaman ofrendasankichis sirvisankichis ah ñuqa ka hamusaq Iglesiaman ofrendasaj sirvisaj nispa. Pero cierto kasan. Hina hamusankichis, pero chantapis hawapiqa munayniykichejta mask'asankichis. Si sichus riqsisuma allinta sunqunchista chayqa, entonces ñuqanchis kay Bibliata kay nisqanninta hap'isuma. Dios mana ima munanchu ñuqanchismanta, mana ofrendanchista, ni ima ruwasqanchista payqa munanchu. Payqa libre kananchista munan. Ñuqaypata tiyan huk huch'uy churiy, payqa kashan 8 watayuq, payqa cancerniyuq kasan. Tatayqa diyachakuypi niwarqa, ah tatay tatay, regaluta haywawarqa. Ñuqaman munanichu regalunta o astawanchu munani chay cancermanta thaniyakunanta? Mana ñuqa regalo munanichu, sinoqa waway thaniyasqa kananta munani. Hinallatataq Dios imatataq munan Dios? Ofrendata sirvisanchis chaytachu munan Diosqa? Mana, payqa munan ñuqanchis kay salvacionta tarikunanchista. Pero ñuqanchisqa mana chayta hap'iy atinchischu, mana mana ñuqa kay kani, haqay kani nispa. Chayrayku judiospis Jesús paykunaman huk palabrata nirqa, paykunaqa mana hap'irqankuchu, mana munarqankuchu chayta hap'iyta. Paykunaqa miraynin kayku, ñuqaykuta tatayku Dios kasan nispa. Ah, ñuqanchispis evangelizanchis chaypi ñuqa kay milagrota hap'ini. Ari, tukuy nisqaykichis allin kasan, pero pecado tiyan sunquykichis ukhupi. Chayqa ama allinchu kasan Diospaq ñawpaqinpi. Qan wañuchinkichu manachu? Ari. Qhasicha 20 30 watas iglesiapi kasankichis. Qankuna wañuchinkichis, chanta qankunapis homicidas kankichis. Qankuna chaytaraq entiendeyta atinaykichis tiyan. Imatataq Dios munan? Pecadomanta libre kananchista munan, mana religioso runallachu kananchista. Chanta kay palabra ñuqata qhawarichiwarqa, ñuqa saqra runa kasqayta, pecador kasqayta. Chay honrado, k'acha runa, chiqan runa kasqayta, hina t'ukuq kani chayqa mana chiqachu karqa. Chayrayku niykichis ñuqaqa wañuchinchischu manachu wañuchinchis? Adulteranchischu manachu? Llullakunchischu manachu? Ah, wakin nisanku llullakuni, mana llullachu kani. Suwanipis ma suwachu kani. Wañuchinkanpis mana ñuqa wañuchiq runachu kani nispa. Suwan chayqa suwa, llullakun chayqa llulla runa, wañuchinqa wañuchiq runa kasan. Chayqa pecador kashan, ¿eh? Entonces Dios munanchu ofrendanchista o libre kananchistachu munan? Pitaq libre kayatinman? Pichus pecadoyuq kaq chay libre kaq tukun. Chayrayku supayqa ch'awkiyawanchis pecador kasqanchista, chiqan runa kasqanchista, tukuy chayta pay creachiwanchis. Chayrayku kay palabraqa ma llank'ay atinchischu ñuqanchiswan. Chayrayku Jesús nin wañuchiyta mana wankichis, imana ñuqa wañuchimunaykimanqa ñuqa Diospaq wawan kani, espiritual kani nispa ninku. Sichus runas espirituales kankuman, imapaq Jesús hamunman karqa kay pachaman wañuq? Jesuspa wañuynin qhasicha kanman, runasqa mana pecaduyuq kankuman karqa chayku. Entonces Jesús imarayku kay pachaman hamurqa? Pecadosninchirayku hamun. Mayqin pecadorayku? Ah, chaypaq pecadorayku, haqaypaq pecadorayku. Mana, Jesucristo hamun pecadosta pagaq tukuy pacha kay tukuy kawsaymanta kay pachapi. Ñuqanchis kay 15 yachachiyta yachachiwarqanchis: educación familiar, educación académica, educación religiosa, pero mana chay libreta ruwawanchischu. Ari profesionistas ruwachiwanchis, moralistas ruwawanchis, ética runasta ruwanchis, pero mana pecadomanta librawanchischu. Chay runa wasiman rin chayqa, chay allin runa wasiman rin, saqra cosas ruwan, payqa codiciasian, chantapis avaro kasan. Mana cuenta qokunchu pecadopi wañusqanta. Chinkasqa kay pachapi kasqanta. Chayrayku Dios qhawachiyta munawanchis kay chiqata. Manaña qhawarinichu phanita ima rato kamachus predicanayta. Chinkarini tiempomanta. Bibliapi puririnchis chayqa may ch'awkiyasqa kasqanchista, may chhikata ñuqanchispi confiasqanchista, chantapis llullaspi creesqanchista, hayk'asta hayk'a kuti ch'awkiyasqa kasqanchista supaywan mana ñuqanchis cuenta qukunchischu chaymanta. Chayrayku kay palabra llank'ay munan sunqunchispi ñuqanchis chaytaqa qhisachanchis, mana hap'iy munanchischu. Kaypi qhawarinchis paykuna Jesusta aceptarqankuchu? Ma munarqankuchu uyariyta. Chanta tukuyninpi imataq pasarqa? Jesús nerqa wañuchiyta munawankichis. Wañuchirqankuchu manachu? Jesucristota wañuchirqanku. Pitaq chiqawan kasarqa? Jesús chiqa niyninwan kasarqa. Jesús wañuchisqankumanta recién pay cuenta qukurqanku runa wañuchi kasqankuta. Ñuqanchis mana wañuchinanchis tiyan sinoqa t'ukuynillanchispi chanikunchayqa wañuchinchisña. Ah, ñuqapis allin runa kaspa hinarqani. Pero kay warmi niwarqa tiyan kinsa niqman rinayki panteonman, manicomioman o wañuyman nispa. Ah, ñuqa pachi pachi nini kay palabrasmanta porque kay palabras ñuqata salvawanku. Tukuy ima ñuqamanta t'ukurisqaymanta mana ñuqa hap'iyarqanichu ni ima niqta ni pimanta t'ukuyniyman hina. Pero chay pachaqa por primera vez kawsayniypi ñuqa uyarirqani waq runata ñuqa uyarirqani mana t'ukuyniyman hina kasqanta chanta ñuqa chayta hap'irqani. Chaypi cuenta qukurqani mana allin kasqayta. Chayqa qhichwarqa confianza kasqanta ñuqamanta. Ah, ñuqaqa mask'arqani siempre yanaparinawanta. Chaypi qallarirqani Diosta mask'ayta. Ah, ñuqa chaypi recién aceptarqani imaynachus kasqayta. Chayta Dios yachachiwan. Chayta Dios yachachiwan niraq evangeliota ñawrisaqtiy ñuqa fracasasqa kasqayta. Chayqa libre tukuyman apawarqa. Chay hijo pródigo hina apawarqa. Ñuqa chay khuchi mikhuyta mikhuq kanku chayta mikhuy munarqani. Sinchi llaki t'unay kawsaypi kasarqani. Kawsayniqa chinkasqa kasarqa. Chaypi huk palabra lluqsimun chay chay hijo pródigomanta huk palabra y chanta kutirimun nispa. Ñuqa imata t'ukusarqani? Ah, ñuqa sumaq hatun kanayta qhawarikuq kani, pero kay palabra qhawarichiwarqa mana chay kasqayta. Ah, chanta niq kani kay kani ñuqaqa nispa. Wawqi masis kay kanchis ñuqanchis ch'awki runas, saqra runas. Qusayki, warmiyki o ñuqa? Pitaq? Ñuqa chiqapunchari. Entonces Dios libre ruwawasunchu? Pimanta? Ah, chay saqra ch'awkiyay supaymanta kay evangelio niqta libre ruwawasunchis. Ñuqa munayman qhawayta kay palabrata chantapis tukuy qankuna experimentanaykichista kay pisi tiempopi kay seminario biblicopi ñuqa munayman qankunawan compartiyta chiqatapuni imaynachus kasan kay imaynachus kasan kay arrepentimiento y Diosman kutiriy y chantapis qhawarinanchispa kay libre kananchispaq mana kay pacha quwanchischu kayta ni educación Ni allin runa kay. Sinoqa Diospaj palabrara Jesucristo raykulla cheqap kayta qhaway atisunman. Jesucristolla paylla payllaman qunanchis tiyan gloriata únicamente Jesucristoman. Uj orasunchis tukunanchispaj orasunchej. Tata Dios kunach'isi graciasta qoyku qan saqiwayku kay tiempota kay palabrata compartiyta kay cheqata ñuqayku kawsakuyku kunankama kay pachapi kay kay allin poqoyniyuq mana allin poqoyniyuqta qhawarispa kay palabralla cheqa kasan chantapis munayku kay palabra llank'arinanta kaypi kawsayniykupi kay generación de fuegopi tukuy Bolivia suyupi tukuy kay Sudamérica suyupi kay palabralla libre ruwayku kay sunquykupi engaño kasqanmanta kay wiñan kay pachapi ch'awkiyasqa Señor qhawarinaykupaj tarinaykupaj Jesucristo sunqunta kay cheqa sunquta Diospaj sunquta kay qhasi sunquykita chuqanaykupaj chantapis Jesucristowan qhatasqa kanaykupaj bendici Señor kay ch'isi tukuy kay hamuqkunata kay palabraykiwan llank'ariy sunquykupi chantapis ñawpaqman thaskirichiwayku chantapis t'ukurichiwayku sinchitapuni Diospaj palabranpi chantapis lluqsinaykupaj tukuy yacha kay runaq yachachiyninmanta tukuy yachachina secularmanta filosofiamanta chantapis Espíritu Santo sunqunchista llanqharinanpaj chantapis Dios Jesucristowan conectakunaykupaj chanta kay kay tiempo Boliviopi kasaqku Cochabambapi y tukuynaqman risaqku chaypi saqiwayku kay palabrata compartiyta pachiquyku kay tiempomanta Boliviapi y kay palabra llank'arichun sapa ujpi pichus uyariqkunaman pachiquyku makisniykiman saqispa tukuy imata orayku Jesucristoj sutinpi pachiquykichis. O la radio Jerusalén, Bolivia, Jerusalén, ¿no? Radio en Bolivia. Y también a los hermanos que están conectados en las diferentes redes sociales. Y recordarles que hoy es la primera noche y aún nos queda una noche, hermanos. Amén. Entonces vamos a invitar a nuestros familiares, a todas las personas y seres queridos para juntos escuchar la palabra de Dios. Con el tema, conoceréis la verdad y la verdad os hará libres. Bueno, hermanos, muchas gracias. Y nos reencontramos el día de mañana a las 7:30 de la noche. Muchas gracias, hermanos, y muy buenas noches.